Jotono lamsogo ani kwtal video chwng tini hinkhe BA third semester ni kok borok major paper 6 ni unit 4 ni Srikanto Kokthomayung no cherui nailainai. Question ni mung wngkha Srikanto 1 Kokthomayungo Srikanto ni tongurung suidi eba Srikanto ni tongurung no suidi. Answer wngkha Swikörung Shemlal Deborma bai kok swlaijak Srikanto 1 Kokthomayung no bijap khlaiui 2009 bisio karijak. O Kokthomayung Bangla Kokrwbai ni Swikörung Shorot Chandra Chattopadhyay bai swijak no kokborok kokbai swlaiui kwtal achukthai rwjak kha Kokrwbai o. Shorot Chandra Chattopadhyay ni Kokthomayungo Srikanto mungui khoroksa chwlani tongurung no mano. Bono o Kokthomayung ni tongurung ni bothoma tei yaphang yarung bini langmani kokno o swimungo achukthai rwgui Kokthomayung swijakha. Srikanto khoroksa chwla simia bini tongmung koinine tong kwchang tei mirik ni mari no nukjagui phaio. Srikanto ni chashluk ni tongmung Srikanto chashlukfru tongmani belai no uansukgui manhoriani tongmung. Kami ni tongkhor bai torui logui phainai chwrairok ni bising bo khoroksa jotoni kháo thaimanjak. Bini chashluk ni logising wngkha Indra bobai tongui no kha kotor kha kolog wngmani mano. Oboni logi o Annodadir mungui khoroksa maya gwnang burung no mano. Bini langmao obono puila kwtal sal haikhe pasui phaimani mari no sijagui phaimani mano. Srikanto Indra ni logi tongui tei kwthaiui kamio jotoni slai tongthokmani logi kwtal kwtal lama mankha. Bobai tongui kwbangma nukya siya rungya saimanya tei uansugui manya manui rok no bwskango nukha. Obono kwrui kwbangma akujo samung rok no bo yapri saijakma mano. Jora jorao Indra bai tongui twima kotorma o rungtlangui hor kuthuk jorao aa romna ma thangmani. Bini logi o tongui phekjaknai manui nungma rok nukha. Bini langmao tongthokma Srikanto ni tongmung chamungni gurung no wngkha achomsa satung pasaui tei swrapsa hinkhe no nokhao chumui somjaui thangkha hai. Tongkhor ni kwbangma video ni borok bai sinijak tei kwrwngjak. Borokni tongmung chamungni kokno sinani bagui bwkha ayukmayung wngjak. Obotui gwrung no bini thani mano. Bo hoda tei bosongno kwrui bigra obotui borok rok bai bo kaham khe kwthaiui tongnani rungo. Bini o tongraida rok bono munisho ni gwrung riui phunugo. Rajlokhi bai hamjakma Srikanto ni langmao Rajlokhi piyari bai wngkha kaisa nangkukmani kutul. Rajlokhi khoroksa baiji wngfano bini hamjakma kubui kwthar no. Srikanto bini hamjakma khachajakma o kwluk sukya phano Rajlokhi paithak kwrui ni hamjakmung rwui kwrwngna naikha. Srikanto bai Rajlokhi ni sinilaima bai halok bolaima obo lukuni mokol o kaisa uansukmung kuthuk uansukjaknaini kaisa phunukmali. Gohor Ali ni rwchapmungo kwlukjak. Srikanto ni langmao Gohor Ali mungui khoroksa rwchapnai bai malaiui sinilaima. Bini rwchapmungni bisingtwi bini langmani kubui kothoma no sinigui manmani. Bini rwchapmungni bisingtwi uansukmung no teibo bono kuthuk uansukrio. Bo bwkhago bini uansukma tei sungmung rok sak sak no teibo swngjaktui wngui phaima mano. Rohini bai sinilaimung Rohini mungui khoroksa bwrui Srikanto ni langmao kwtal khlaiui nukjak phaimani mano. Rohini sak baithakni bagui samung khlai thangnai tei Srikanto ni uansukma no kwtal khlaiui sungmung achai rwnai. Obono twiwi Srikanto ni sak baithakni kubui sungmung rok langmani erui paio. Srikanto ni baithakni muchungma bo joto borokni langmani kothoma no saui manna muchungjakmani mari no nukjago. Buini kha kamung rok no methemna muchungjak. Langma no bo rang mai hamjakma tei kubui o manui rok no twiwi kuthuk uansukjak. Khurumphui bigra borok no homen khlaiui naswkmung.
Rosamung Srikantoni tongurungo hamjakma uansukma no belai kuthuk khlaiui phunukha bini tongmung chamungni bisingtwi suinai Shorotchandra jono phunukna naikha langma tei hodani borokni muchungma. Kok no Srikanto khuroksa borok simia bo khuroksa jorani mampli tei borokni chuwari.